Officer Biati. Ah ah. Wetin you dey do for here? For hotel? You dey come hotel too? Which kind question be that, madam? You, wetin you dey find for the hotel? Na the hustle wey you come hustle, na im me sef I come hustle. Abeg, work no dey again. I don enter street. You come hustle, na im you wear this kind thing come. You no see sexy gown, sexy skirt, bomb short make you wear, na this thing na im you wear come. Come make I tell you, if you no know, one person ewedu soup, na another person onugbu soup. Abeg, dey your dey, face your hustle, make I face my own. Abeg, wetin dey inside the bag wey you carry so? Ah ah, the bag too big o. It is what it is, baby. Secure the bag, okay? Hey, the stick wey you come carry, wetin you wan use am do? This one na for those people wey no dey like pay money. After 20 rounds, you no wan pay me my money, I go use this thing salaka your head. Hey, sorry o, hope market sell well well. You no see as my bag. Go well o. See you for night. Wetin you dey look me? You get money wey you go pay me?